Ledeng kenal. Melupuk, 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 melupuk. Betua, rokok, doang, Bapak. Eh, sudah. Apa yang ledeng kenal? Hei. Duh, inget I Luh gasik pidan. Luh ngeles lanang, liman beli sing oyong-oyong. Pati grepé, lima lain anyang-anyang. Suwut, bangka, kasut. Nah, udah nggak anyang-anyang. Sing cang berpikir kali tongos. Adi gitu. Mau beruak, langkahnya nya. Apa cang bisa ngengsok ini terkejut pun. Ada nak kompeten kena. Sing cang ini gitar, ini gitar, ini bang, megang jerade iyo nya. Kak, yang penting nih. Sempet ya. Sempet. Singgih Ratu ngadep niki titiang atur canang setiap sari. Wéh. Titiang lucuran tuh, Betara sesuwun titiang sami. Sesuwunan titiang dari Sabang sampai Merauke. Wéh. Mantap, Kak. Wéh, busa kena magending dong, Kak. Kajak mau mantra ini. Patuh cara ngadep gak pantai jumah tuh. Singgih Ratu ngadep mangkin niki titiang atur canang sebet sari kempu. Aduh. Iki sing anu sobo kabeh dewa ratu lewat berdua kene. Ayo, ayo. Yakin sih cang nih, Bang? Ben mani menek di Bali Pos cang. Kongres ngedapur gitu. Nah, ayo. Ah, luar biasa. Di dunia jam 4 kali ini hati ya. Adi gitu. Jam kuda ya kalau tamu teko nih celeng sing amah cuma katanya. Aduh. Ya, rokok lu gede, jangan rokok, non. Jak pebeding, jak rokok, Kak. Cek kudek kada den merokok, lepas, lepas, lembot, wah. Iban sih kan ngurus telah nak rama aja seduk kan. Oh. Lawan si otak lagi stres. Ah, kaya noren yang berdua orang itu beding merokok, kudang pis tunjal kacau. Leno berdua, len ngidih, yang ngajak panak. Duh, aku sangat. Raga menikmati hidup. Aku sangat nih, Cia. Sing itu. Sing sangat-sangat tuh. Yang penting kan Kak bisa menyeimbangkan. Menyeimbangkan ini kan maksudnya. Kak merokok setiap hari Minggu, Kak olahraga. Hari Senin sampai Sabtu. Liburan, ibu cucu. Hari Minggu yang sing golap, sing main golap boleh. Wow, kan olahraga. Golap. Golap, ya mana resort. Guling, guling. Guling. Oh, boleh. Kata nak guling. Guling nih ya. Guling ya. Boleh. Pesawat cekas ini. Bowling. Ah, bowling. Bowling tuh yang bola kan itu. Nyindur-nyindur gitu tuh. Terus angin. Tuh olahraga langsung tuh, Kak. Olahraga, so olahraga langsung spa. Apa? Spa. Apa dan gitu? Oh, biasa nih menurut tuh di senyum wae. Kena, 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 kena diolah sama banyak lucu, banyak lucu. Ya, kena. Ya, sing kena, sing lucu. Kak. Kak, ja ajum kan separe mimpi di Batar, kok sang dadong ngurut-ngurut, Kak, ajum geus nyuging tuh. Kam, Kak, mesepang. Aduh, kene artinya singkat, padat, dan tidak jelas nih. Artinya yani, Kak, suba nyak cucu nganten perah demen ati ya. Ngelah kurenan. Ngelah kurenan, Kak, maro mau ke siapa, maro, Puk? Adi gitu. Pidan ajak mulih, gak dikana lantang, Puk, nih. Jangan lebih, Kak. Lo cing orang gitu, cing mulu yang kena apa-apa, buyut. Nangkok ke lantang, muncuk ke barak ke semir. Oh? Udah mau semir kok nih. Ai. Kesel. Len aja, Kak. Ajak semot deh, ajak. Sik tugas sejak dari dangin udah dicari tuh nak len masih, Kak. Ngajak di pilas itu. Au. Iya, ajak dulu. Sing gua ngerti busan kediri, gua terkejut banget. Nak benarnya bahagia malam pengantin sing bes-bes nih. Cing mana kalau gini. Pang selalu harmonis hubungan raga nganten, Kak, ke mangtip dika nih. Mantip. Mangtip, mangkiat-kiat dika pang selalu harmonis dan romantis. Pang romantis. Au. Kayaknya, Kak. Bang, ne madan SPG. S. S Sipte. Sipta itu? Utawi senyum. Senyum, makenyem. Yén raga teka nang kija, makenyem, pang selalu harmonis hubungané. Apa delod umah cang terus makenyem, ko Bangli dah, Kak? Nah. Hah? Oh, crazy man tuh. Crazy man, crazy man. Kok S? S. Sipta. Yén sing masih senyum, raga teka nang kija, nu kan masih nyebang bang P. P itu? Peto, Bang. Peto. Peto artiné tuturin. Bang munyi ané halus. Oh. Sing masih ngerti, senyum suba peto suba sing ngerti. Senyum peto. G, Bang. G itu. Gebuk bungut-né. Ah. Kak, yén sampai raga ngebuk-ngebuk itu nak KDRT tadi, Kak. Aéng gerakan. Gerakan. Gerakan dan tindakan. Raga ngemang contoh sebagai kepala rumah tangga, raga ngemang contoh. Raga wani ngemang contoh. Au. Contoh gerak itu kéngkén, Kak. Artinya raga kasih tahu yang benar. Tuh pas diuk sih matakon sak kayaknya. Begitu. Begitu lantas. Jadi, bo, kali, oh, ulian harmonis, Kak, nerapan toton, bo, bejak dadong, ci hampir 80 tahun, Kak, kuburan. 80 tahun, Kak, udah umurnya nih. 75. Koné lekad dia mau Kak mau nganten ya, dadong. Kak, nak pernikahan dini, gitu. Oke, so. Artinya dini, nikah di rumah, gitu. Artinya selalu harmonis. Kak sing taén ngelawan nak luh. Sing taén ngelawan, menghormati dadong, sing, Kak. Nak luh ibaratkan ibu pertiwi. Nak luh ibaratkan ibu sekala. Ibu sekala. Ada kitab suci Cina mengatakan bahwa 至少至长至至贤的。 Wih, hubungan kita harus selalu harmonis. Saja toh, Kak. Cang taén masih maca kitab bahasa Prancis, Kak. Nggih. Li song song lang sing ang cio, Kak. Bahasa benar tuh. Benar, Kak, ngerti bahasa Prancis? Ayo. Yé, mesti ngerti, matakon mai, ini guruné. Artinya raga harus menjaga keharmonisan itu, Pak, tuh artinya. Oh. Potong sih, cakep, Bang. Bang. Sing banget yang berkembang. Ya potong terus. Ya gedeg, cé potong cang honor cé, men. Yé, men, sing. Mana honor nih? Kakak, cang ayah nih kau. Ya, iya. Nikah. Iya, aku nikah. Kalau itu nganten. Ada nak kau sing nganten, nganten. Bang, itu kéngkén. Kak sing bani ngelawan nak tukang tukuran. Sing bani ngelawan dadong. Ibi Kak Laja Mak Tanjung Kak sing ngelawan. Mimih, Kak. Polos kelencang lawan sampai jaman atau bijak antem pelek. Kak menghormati wanita. Oke. Pertama aja yo bingung. Kéné masih nak nyerep, kéné. Urip yén kal nyerep, setel raga malu. Ci kang sing cang mau beto, ci kang nyén cang beto kau, ci kang. Kéngkén men Kak, oré nyerep jam 4 nang ngigel, jam 3 Kak mara nelpon. Mana cang berpikir. Kita pas ngajakin cara bang serep di HP nih Kak, anu cek. Pecah apa nih gitu, jajan kali HP-nya. Kalau luar biasa. Nah, paman masih Saja dengan artinya dengan iraga dadi manusia saksi. Sing, sing, nih lo, Kak. Kak, sing ngelawan tuh yang kéngkén, Kak. Ati cek di jambak gitu, Kak, sing ngelawan, Kak. Ah, kéngkén, Kak, sing ngelawan nih. Kak, begitu. Pantes lék-lék lawan, lawan kuliah nasi. Sing lawan itu bubuk. Nah, ya, apa, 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 apa. Saya mau potong jadi. Ayo, sing dadong cina nu manja, ya, Kak, kan aja. Enggak, nanti gitu, Kak. Iya, kan hari Ibu lagi hadiah, ya. Ah, ya. Ya, beli ya, Kak. Apa ya, Kak? Kan lojin ya, Kak. Wih. Lojin nih lurus. Nih, kéngkén ada nih gitu. Hah? Hah? Kisi-kisi deh, Bang, ya. Sini apa? Hah? Kak, Kak, jangan wakil kisi-kisi, Kak, Kak. Ngoyong ini, Kak, ngoyong. Kisi-kisi. Jeneng ci tongos, Kak, mesti sedut, Kak. Bang, Kak,